Құрметті көрермен, өздеріңіз көріп тұрған мына буын ауруларының себебі суық емес, төмен иммунитет екен. Адам ұлғайған сайын оның ауруға қарсы күресі де баяулайды. Биотехнологтар осы буын ауруының алдын алатын өнім ойлап тапты. Мамандардың айтуынша, ол өнім дәрі емес, биологиялық белсенді қоспа. 100% табиғи өнім екен, бұл барлық адамдарға шипа дейді. Назира Сарсенова 7-8 жылдан бері полиартрит диагнозымен өмір сүреді. Жасы 73-те. Бірнеше буын бірден қабынатын ауру маза бермеген соң ішпеген дәрісі қалмапты. Ал просустав өнімі туралы немерелерінен білген. Өте көп көмек беріп атырмен. Бұрынғыдан жақсымын. Мына дәріні, мысалы, күндіз біреуін ішем. Одан кейін кешке мына дәрінің екеуін ішем. Содан түнде жатар кезде мына мазын жағып, аяқ қолыма жағып, сондай қыздырып адамды жайлы сездіреді. Просустав белсенді қоспасы мұқият таңдалған компоненттерден тұрады. Олардың әрқайсы буын елгіштігі жақсартып, иммунитетті күшейтеді. Хондроитин сульфаты, глюкозамин, коллаген, С дәрумені бірлесіп, науқасты аяққа тұрғызады. Бізде негізгі буын ауруына кешенді түрде үш өнім қолданылады. Просустав вечер, просустав утро, пролинимен бальзам өнімі. Бұл белсенді қоспалар сертификатталған біріншіден қауіпсіз, табиғи. Тұтынушыларымыз буын ауруынан айығып жатқандарын айтып хабарласады. Біздің мамандар оларға бүкіл емдік курс бойынша сопровождение жасап отырады. Просустав буындағы созылмалы ауру. Буын қаттылығы артрит, артроз жағдайында көмектеседі. Бастысы өнім құрамында химиялық зат пен консервант жоқ. Ал белсенді қоспаны алу үшін экранда көрсетілген телефонға хабарласуға болады. Лаура Сарман, Рулан Рүсімов, Мадижа Парханов. Жаңалықтар.